Ja sobie jadę autobusem, jestem na Tottenham, bo jadę na Oxford. No, jadę na Oxford, bo tam będę nagrywał i będę wam pokazywał. Okej. Jestem teraz na Oxford Street i załatwiłem swoje sprawy. I teraz wracam sobie na swoją taką dzielnię. Będę jechał autobusem, mordeczki. No to tutaj mocno sobie załatwię. A przy okazji pokażę wam, widzicie, jaki wielki budynek. Jaki wielki, o zobaczcie. O, chyba sobie w ten autobus wsiądę. No to nie pojechałem, dlatego że i tak wynikło, że te autobusy jechały prosto. No i po prostu, no nie wsiadłem, skoro jedzie sobie prosto, czyli po prostu tam, to po prostu stwierdziłem, dobra, idę na pieszo. O, w ogóle McDonald's jest otwarty, to dobrze, ale w ogóle wiecie co, o tej godzinie, tutaj jak masny Sep pamięta, to było tutaj wiele osób, naprawdę było wiele osób, a teraz jest po prostu tak mało. Masakra. Jak nie było lockdownu, to tutaj było tyle ludzi, że trzeba było się przepychać. Wszedłeś? Normalnie za chwilę jakaś osoba na ciebie weszła, tak? Więc to jest masakra. Oczywiście zobaczcie tutaj sobie, bo ja chciałem wam pokazać tutaj, jak masny Sep zwiedza Londyn se. Lecim tu, ale wyrąbiście mordy. Widzicie? Ale oczywiście kochani na ulicy niestety są bezdomni. Jak miałbym co, to bym pomógł. Ale sobie, że nie mam, to sobie wracam na chatę. Wracam na chatę. No. Jeśli lubicie takie daily, to oczywiście piszcie w komentarzach, ok? Ja sobie znowu jadę autobusem. A tak naprawdę to są pierwszy odcinek, co nagrywam podróże masną. Spoko się idzie tutaj. Spoko się mordy idzie tutaj ogólnie. Mi masny Sep, podoba mi się tu. Ej, serio, podoba mi się tu. Masny Sep na chacie. Ja sobie tyle idę prysznic wziąć. Idę sobie prysznic wziąć. Kochani, pamiętacie jak mówiłem coś o tym kontencie podróżniczym? Jest to połączone z daily, czyli po prostu daily będzie albo u mnie na chacie, albo sobie polecimy sobie gdzieś na miasto pozwiedzać i to będzie taki content podróżniczy związany właśnie również z daily, masny Sep idzie sobie prysznic walnąć. Lecim dur. Okej, i tak to pozdrawiam. Widzimy się, jak się już wolnej kąpiel, lecim dur. Wolę sobie tyle energetyk, wolę sobie. Mordy energetyk. A teraz przechodzimy do bardzo fajnej części tego filmu przechodzimy do bardzo fajnej części. Lecim, teraz będzie coś mega. Będzie mega, lecim. Chciałem jeszcze was poinformować, że mocno zmienia trochę styl. To teraz będzie maska właśnie Adidasa 3 paski. Ja już mówiłem wcześniej o tym, ale no potem zmieniłem zdanie, że jednak tamto szare
No, jednak to będzie taka maska Adasia, bo przecież maska Adasia jest lepsza niż takie coś, byle co. Co nie? No dobra, leci no. Pi, popitalamy. Lecim. Jeśli że to wam powiem, że w tej grze Walenty grają se i się walą różnymi słowami i to dzieciaki i tyle jest, tak te dzieciaki przeklinają, masakra. YouTube, okej, this is stuff, okej, a co tu trzeba zrobić? O, okej. Let's go, play, look at lecimy, wow! Master Sep, pokażę wam jakiś dzisiaj, ojej, chyba dźwięk przyciszyć, bo pewnie mnie nie słychać. O, za głośno. No ja chciałem ją kupić, ale to mi się kurwa za friko trafiło, to chuj, narzekałem. Master Sep, pozdro! Kurwa, nie chce mi się nic trafić. Widzicie, jak się przeklinają? Nie martw się, mi też się nic nie trafia, jakiś kurwa... Ale zaraz kurwa wam za 600 pokażę, jak Master sprzedany. Sep jeździ sobie. Ale już grasz w to. A nie, no tutaj już nie są dzieciaki. Wow! O, trochę laguje. Ty już to grasz. Laguje. O! Ja jestem Master Sep. Już się pozdro za chwilę. Z 2 dni. Słyszeliście to? Jakie tu są zdania? Ale to laguje. Zajebiście gram sporo. Master pozdrowia. Sorry, komackowe. Zamknij mordę. A nie, Ale kurwa. tutaj są słowa. Ło! Pierdolili Master ziemi. Sep se drustuje. Ło! Zdobył kasę. Pyk. Ło! Jakoś to działa. Bez kamery działałoby lepiej. Kasę szybko zarabiać. Z Wow. bombę, co nie? Przez bombę. Tak, co ty? O! No to bomba. Dobra, ja już 13 skończę to. dostajesz. Master Sep, let him do my print for sale. O, Master Sep, zobaczyli Kalifornię. O, Master Sep, zaraz zwariuję tutaj, zaraz zemdleję tutaj, jakie auto. O, ale Kalifornia, Santa Monica. Teledysk Master Sep, teledysk może kiedy to w Santa Monica, ogólnie w Los Angeles, Beverly Hills, oh my god, o, takim samochodzikiem Master Sep by podjeżdżał do fajnych dziewczyn, oczywiście do fajnych dziewczyn, bardzo fajnych, ale ładnie, zobaczcie, tutaj mógłbym mieć chatę, nieprawda mógłbym mieć, ale ten tył tego samochodu, jeju, i tam i z tyłu by pisało, tutaj na lewo Master, a po prawo Sep, albo po prostu Master Sep, nie no, Master Sep, tak brzmi, a tutaj bym se popitalał na deskorolce, robił tryczki, a Master Sep na deskorolce, jeszcze tego nie było. Ale spokojnie, może być, oczywiście, wow, Kalifornia, oh my god, to jest marzenie Masnego Seba, na plaży, browarek, nie może browarek, nie, a może tak, nie, no. Na plaży muzyczka, wiecie co, ja lubię takie samochody tutaj, widzicie, ojej, uwielbiam takie samochody, od razu się przypomina GTA, ja żem w GTA se popitalał tędy i się nieraz rozbijałem, bo po prostu jechałem sobie mega mocny, może prawie 200 albo 200, sobie popitalałem Lamborghini, nieraz Ferrari, było ekstra. Jasne, że no, do zobaczenia, no, to na razie. Master Sep, masz sobie już dziewczynie, z dziewczyną iść na spacer, obejrzeć sobie film,
Je, lecimy do zdjęcia na spacer. Na spacer. Lecimy do zdjęcia na spacer. Wiecie, przytulić. Pogadać. Ja chyba chcę lecieć poderwać dziewuchę tu, gdzieś tutaj okolicy, może poderwać sobie, może sobie poderwę masny sep, nie co, masny sep sobie wyjdzie, hi girl, I am masny sep, you beautiful, I like you, maybe going to working and a conversation. I got, yeah, Mesny Sep, yeah, it's alright. Wow, you is amazing. You are amazing. Mesny Sep, Mesny Sep, Mesny Sep, ja nie mogę być smutny, musi tutaj bum. Wali basem od masnego sep, wali basem se, Masny sep znajdzie się szybciej w Hiszpanii niż poderwie tutaj jakąś dziewczynę, bo ja jeśli chodzi o taką odwagę do podejścia do dziewczyny, zagadania, coś tam więcej, to no, masny sep musi pracować nad odwagą, nad pewnością siebie, wiecie, no z tą pewnością siebie to nie jest tak łatwo, nie jest tak prosto, serio, nie jest tak prosto w ogóle, ojej. Dobra, mam 9% baterii, dobra. Lecę sobie w dół, poleżeć sobie, telefon sobie trzeba naładować, bo mam jeszcze jakieś co najmniej 30 minut, aby wszystko zmontować i na godzinę 17 dodać na kanał. Okej, lecę. Dobra, seżenny koniec i ja wam powiem, Naura, to koniec tego odcinka. Dzisiaj miał odcinek trwać około 20 minut, ale żem poleciał, żem se pograł, że se się nie wyrobił, i odcinek będzie krótszy, ale spokojnie, jutro odcinek pojawi się wcześniej. Jutro lecimy jutro będzie trwało około 20 minut. Pozdrowienie, Naura.